Reit, da ni tu allan i ganolfan Eglwys Newydd wan. Da ni'n edrych ymlaen ar gyfer gwasanaeth. Dwi'n gwybod faint daw, oherwydd bod ni wedi symud o Heol Siarl am y Sul. Ond arbrawf, da ni'n teimlo bod Duw yn harwain ni drwy'r ysbryd i fentro. Mae rhaid ni fentro fel Cristnogion, a fel Cristnogion Cymraeg. A mae hwn yn rhan o'r menter bach ni, a da ni gweddio bydd Duw yn bendithio. Wedyn, gan i weld sut mae'n mynd, a na i gael gair wedyn ar ôl y gwasanaeth. Alaw dwi wedi bod yn aelod yn Ebenezer ers chydig dros flwyddyn rwan, ac dyma'r tro cyntaf i gyfarfod hefo Ebenezer mewn lleoliad gwahanol, ond mae'n gyffroes dros ben, cael dod i rhywle newydd, ffres, glân, lle mae'n gynnas yma, felly ydy gyffroes dros ben. Fod i'r gyfarfod ydych chi'n grynas come on. Dyma plas. Hey, sorry. Dyma plas. Da iawn, pawb mewn un darn? Mawn neu ma'n fydden ni ar YouTube. Mae'n hyfryd cael eich cwmni chi, a hyfryd cael bod rhan o'r cyffro ac o'r arbrawf bach ganddo ni fel Eglwys Ebenezer. Ond da ni'n bwriadu symud ymlaen fel cynulleidfa. Mae'n amrywiol ffyrdd ac nid aros yn ein cynnyfan. Mae'n hyfryd cael cwmni bob un ohonoch chi a bob ffrind sydd wedi ymuno hefo ni. Da ni'n gobeithio byddwch chi'n mwynhau yr arholiad ac bydd yr ysbryd glân yn ein bendithio ni. Mae rhaid i'r hyn sydd yn cario'r gwyn fod yn hyblyg, oherwydd mae'r gwyn yn gweithio. Dyna pam bod ni yma heddiw. A gai ddiolch i gynulleidfa Ebenezer am fod yn gynulleidfa hyblyg. Gai ddiolch i Dduw fod yr ysbryd glân wedi gweithio arna ni dros y blynyddoedd, fel yn bod ni'n gallu gwneud hyn. Fel yn bod ni'n sylweddoli, ia, mae ganddo ni neges fawr i'w rhannu a'i chyhoeddi a'i daslu. Ac fel Cristnogion Cymraeg, mae'n rhaid i ni fod yn hyblyg, oherwydd dyda ni ddim yn cyrraedd pobl newydd fel y dyla ni. Dyda ni ddim yn rhannu'r efengyl mor effeithiol ac y galla ni. A mae hwn yn rhan o'r hyblygrwydd sydd yn angenrheidiol ar gyfer Cristnogaeth Cymraeg i'r dyfodol. Enw fi yw Ira Jones. Enw fi yw Melora. Amser bendigedig. Ti peth bach yn emosiynol i fi, ond wedi cael mwynhad a beth. Mae Ira yn original member o Eglwys Ebenezer, felly dyna'r emosiwn. Os y gwahaniaeth gen i lew yn addoli, yn hyblyg iawn. Wedi rhyfeddio, wedi holi rai o'r bobl ifanc, ac yn rhyfeddu bod ni'n hoff gyda nhw i fod yn y capel. Ond fel oedd Eiran yn dweud, y Fel fi dweud, efallai bod e'n rhy gynnar iddyn nhw sylweddoli beth yw'r gwahaniaeth. A os bydden nhw'n cadw atra'r ddodiad, bydd y traddodiad yn marw allan. Iawn. So mae rhaid i ni ddechrau rhywle a heddi oedd y diwrnod.
Bendigedig, ffantastig. A fi'n teimlo'r un peth sy'n gwanaeth gen i lew yn eddoli. A bod gyda'n gilydd yn un teulu yn hyfryd. Fel mae Alun wedi dweud sarwan, gwybod y weglws ac nid y deilad, ond meddwl bod e'n iawn. Gwych. Diolch yn fawr. Croeso. Wel, dwi'n meddwl bod ti wedi mynd reit dda bore yma. Oedd y stafell yma mond digon mawr ar gyfer faint oedd yma 85, 90. A wedyn, dwi'n reit hapus efo ni. Diolch i ddiw, lle de. Oedd yna bobl newydd yma. Oedd yna bobl ifanc oedd rioed di bod atan ni o'r blaen, un neu ddau o deuluodd. So oedd hynny'n ardderchog. Wedyn, diolch i'r arglwydd, oedd hwnna yn llwyddiant. A na ni drefnu ar gyfer mis nesaf wen. Da iawn. Sound effects gan Gwynedd Jacks. Wel, mae bore yma wedi bod yn ymarfer arbennig. Allai weid bod Ebenezer ar daith. Mae'n bwysig bod ni'n lledu'n unain i wahanol gymunedau. A mae cymuned yn Eglwys Newydd yn ganolfan arbennig oherwydd mae nifer helaeth o rieni a sy'n siarad yr iaith Cymraeg a disgyblion yn mynychu'r ysgolion lleol. A gobeithio bydd nhw'n derbyn yn gwahoddiad ni i ymuno gyda ni unwaith y mis yma a'r cyfleusterau wrth yn bodd.